E liña fini di nos horizonte, si kere ta un manera pa deskribí e arte ku nos ta bai mira durante e nochi aki. Un momento asina ta duna nos e oportunidat pa reflekshoná profundo, pa nos huntu ora ku nos mira un arte, ora ku nos mira i skucha un poema, ora ku huntu nos disfrutá di tononan musikal, ku banda di e alegria ku ta trese por provoká den nos tambe inspirashon i kontemplá ariba e mensahenan ku e produktonan aki ta trese pa nos. E no ta e bunitesa superfisial so ku nos ta wak, e ta tambe e preguntanan ku nan ta provoká den nos kurason. E ta tambe e pensamentonan di kiko por ta e artista a pensa na momento ku el a dibuhá un pintura asina. Kiko e eskritor a pensa òf kiko ta su historia a pone ku el a skibi lokual el a skibi. Esei ta unda ku nos ke bai ku e siguiente etapa di kultura na Aruba, pa nos logra un profundisashon i esanchá e manera ku nos ta pensa ariba nos propósito ariba e tera aki. Hopi bes nos ta pon'é den e konteksto di e alegria, e kolornan ku nos folklor ta trese, pero e pensamentu tras di tur lokual tin den nos folklor tin un profundidat hopi grandi ku hopi bes nos no ta analisá, ku hopi bes nos no ta pone den e konteksto ku nos tin ku pone pa e mensahe ke ta duna nos pa kana pa e siguiente generashon. E liña fini di horizonte ta e liña ku e artenan aki ta inspirá i provoká nos pa mira mas leu.